Allah'ım. Nerede o? Arka taraftan kaçmış. Avcı aşık kaçmışsın. Ben de geliyorum. Ne yaptım? Ben ne yaptım? Güzel karım. Neredesiniz? Dediğin yerdeyiz. Seni bekliyoruz. Tamam, geliyorum ben de. Peşindeler mi? Aynen. Öyle bir oyun oynadım ki peşimi bırakmaları imkansız zaten. Helal kız sana. Karım. Karım. Yavuz orada mısın? Allah'ım Yavuz. ne yaptım ben? Yavuz duyuyor musun? Yavuz. Komutanım. Yavuz, ne oluyor orada? Durum çok fena komutanım. Fatma'yı kaybettik. Fatma mı? Ne diyorsun sen Yavuz? Kadın tuzak kurmuş. Fatma elindeymiş. Boynuna bir silah bağlayıp gönderince... Hafız. Yapma ya. Nasıl olur? Fatma'nın ne işi varmış orada? Bilmiyoruz. Kadın kaçtı. Bizimkiler peşinde, yakalayınca anlayacağız. Hafız nasıl? Çok kötü komutanım. Kendinde değil. Ben bu hocayı biliyorum komutanım. Tamam, ben ilgileneceğim. Bir ambulans gönderiyorum ona. Emredersiniz. Ay karım ne yaptım ben sana? Şşş, durun, indirin. Koş. Geç. Sancar çok kızım, ortalıkta yokum diye. Vallahi kızsa da fark etmez artık. Sancar mefta oldu. Nasıl yani? Nereye götürüyorsun sen beni o zaman? Çolak'ın yanına. Artık Sancar yok. Çolak var. Ya sen kafayı mı yedin? Çolak öldürür beni Sancar'a çalıştığımı duyarsa. Çolak eski Çolak değil, korkma. Adam aldı başını gidiyor. Tüm bölgenin lideri olacak. Onun bunun adam olmaktan kurtulacağız. Merak etme. Seni görünce hoşuna gidecek. Emin misin? Gidince kendi gözlerinle görürsün. Hele bir de senin Türk askerine kurduğun tuzağı öğrensin. Mest olacak. Haydi güle güle. Biz burayı hallederiz. Hadi. Gören var mı beyler? Olumsuz. Koşun beyler, koşun. Ulan böyle şerefsizlik olur mu be? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ne yaptım ben? Ben ne yaptım? Allah'ım ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben vurdum. Allah'ım ben ne yaptım Allah'ım? Senin bir hatan yok Hafız. Tamam tetiğe sen bastın ama sen öldürmedin. Tuzaktı oğlum.
Ben bu acıyla nasıl yaşarım? Ha? Ben bu acıyla nasıl yaşarım? Ben bu acıyla nasıl yaşarım? Ben şimdi ne yapacağım ben? Ben şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ben bittim. Ben bittim komutanım. Ben yokum artık. Ben bittim. Bak şu çocuğa. Hafız şu çocuğa bak. Hadi kendinden vazgeçeceksin, bu çocuktan da mı vazgeçeceksin? Bu çocuk babasız ne yapacak lan hayatta? Bak şu çocuğa bak. Nasıl? Ahmet Kartal. Ahmet Kartal. Oğlum. Ben nasıl derim ananı öldürdüm diye. Oğlum ben sana nasıl derim ananı öldürdüm. Ananı öldürdüm. Sen öldürmedin, sen tetiğe bastın. Tuzaktı. Bırak beni komutanım. Komutanım bırak beni. Bırak beni bırak. Beni bırak. Beni bırak. Beni bırak. Tamam. Tamam, kendini bırakacak mısın? Tamam, bırak. Bırak ama sanma ki Ahmet Kartal hatırlamayacak onu nasıl bırakıp gittiğini. Sanma ki bilmeyecek daha çocuk diye. Ben bu acıyı yaşadım aslanım. Bu acıyla yüzleşeceksin. Her an, her saniye yüzleşeceksin. Başka yolu yok. Bak şu çocuğa. Hafız şu çocuğa bak. Nerede o kadın? Peşindeler ama. Güzel karım. O kadın bunun hesabını verecek. Sana yemin ediyorum. O kadın bunun hesabını verecek. Güzel karım. Yemin ederim hesabını verecek. Hafız. Hafız. Çocuğun yanında dur. Emredersiniz. Ne oldu? Niye durduk? Yavaş. Aga ne yavaşı? Kadın kaçtı. Sakin Keşanlı. Bırakın silahlarınızı. Sıkıysa gel al lan. Demek baştan beri planı buymuş o kadının. Keşke bütün derdi bizi öldürmek olsaydı da Fatma'ya dokunmasaydı. Ne oldu? Bizimki canınızı mı yaktı? Gebertirim lan seni. Şşş, sakin olun. Seninle laf yarıştıracak halde değiliz. Bilmiş ol. Vallahi ben de değilim. Ama çoluğa canlı götürürsem sizi, keyfi iyice yerine gelecek. O yüzden silahlarınızı bırakın. Yoksa sağ çıkamazsınız buradan. Bize hava hoş. Silahımızı alman için kolumuzu kesmeniz lazım. Bir dakika. Çolak mı dedin sen? Aynen öyle. Bundan sonra hepimiz çolağın emrindeyiz. Hakkımız olanı geri alacağız. Sonra da kendi devletimizi kuracağız. Kuracaksınız. Oğlum hayallerle yaşayanları gerçeklerle öperler. Son defa söylüyorum. Silahlarınızı bırakın. Yoksa cesetlerinizi götürürüz çolağa. Siz bilirsiniz. Gebertin şunları!
Nereye gitti o kadın söyle. Bilmiyorum. Yemin ederim gebertirim seni. Günahı boynuma gebertirim seni. Söyle nereye gitti? Yetişemezsin artık. Boşuna uğraşma. Söyle! Hafız! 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 Benden alsaydın intikamı. Benden alsaydın. Fatma'nın ne günahı vardı komutanım? Onlarınki intikam değil ki oğlum. Düpedüz şerefsizlik. Demek karısını öldürttün ha? Sevdim. Ne sevmesi be? Bayıldım! Ay. Demek karısını öldürttün ha. Hak etti. Benim sevdiğimi vurdu. İntikam. En sevdiğim duygu. Anlasana. Gözümde canlansın istiyorum. Ben de aynı hisleri yaşayayım istiyorum. Nasıl yaptın anlasana. Çağırdım karısını. Tabii önce ona tuzak kurdum. Sonra bunlar gelince de eline bir silah yapıştırdım, attım önlerine. Ben çıkıyorum sanıp vurdu kocası. Kimdi kocası? Hafız. Hacı amca. Ne bileyim ne. Ay. Oo, ben biliyorum. Ben biliyorum. Çok güzel. Çok güzel. Sen şimdi git dinlen. Güzelce yıkan, istediğin kadar ye iç. Sonra üzerine giyecek bir şeyler. Bir de eline silah versinler. Senin adamın mıyım yani artık? İstemez misin? İsterim. Yolda anlattılar neler yaptığını. Kendi toprağı, kendi davası için savaşan birinin yanında olmak isterim tabii. Güzel. Bana da kafası çalışan biri lazım zaten. Silah tutanlardan bende çok var. Hadi git dinlen. Karısını öldürdün ha. Ben bile bu kadarını beceremezdim.
Ne olmuş? Fatma abla ölmüş Nazlı. Rabbim. Bana güç ver Allah. Bana dayanma gücü ver ya Rabbim. Beni ateş azabından koru. Bu acı, bu keder beni yolumdan saptırmadan dermanı benden esirgeme ya Rabbim. Kendim için değil, evladımın ömrü baharı için, Ali Haydar kulunu cinnetten, cehennemden koru ya Rabbim. Sen aklıma mukayyet ol Allah'ım. Sen aklıma mukayyet ol ya Rabbim. Aklıma mukayyet ol Allah'ım. Yalvarıyorum sana, aklıma mukayyet ol. Aklıma mukayyet ol Allah'ım. Çok ağrın var mı? Biraz var. Göğsümüzden mermi yedik işte. Doğru söylüyorsun. Sen buraya gelirken Erdem Erbay gördün mü seni? Yok ben sabah eve gittim. Onlara da yeni geldim dedim. Gitmediğimden haberleri yok yani. Senin neyin var? Bir şeyim yok ya. Telefonu versene. Yavuz komutanı bir arayayım bakayım ne yapmışlar. Yok ya. Arama bence. Gerek yok. Hem daha yeni kendine geldin. Önce güzel bir iyileş. Kendine gel. Sonra ararsın. Nazlı. Bir şey mi oldu doğru söyle. En son ben vurulduktan sonra birine bir şey mi oldu? O gün kimseye bir şey olmadı. Ama Dün dün ne? Fatma abla. Ne oldu Fatma'ya kızım? Söylesene ne oldu? Fatma abla öldü Ateş. Vurmuşlar. Fatma öldü mü? Kim vurmuş? Nasıl öldü? Bilmiyorum. Ahmet Kartal'ı kaçıran kadın Fatma ablayı da kaçırmış. Ne Ahmet Kartalı kızım ne kaçırması ne diyorsun sen ya? Ortalık cehenneme dönmüş ya. Ateş dur ne yapıyorsun? Ateş saçmalama lütfen. Ateş yatar mısın lütfen? Ateş. Nasıl bırak beni gitmem lazım. Ateş dur yapma. Ateş ne olur yapma dur. Ölmüş. Doktor yok mu? Doktor yardım edin. Ateş. Ne yapıyorsunuz? Bu halde ayağa kalkamazsınız. Biliyorum kalkamam ama kalkmam lazım. Ateş ne olur yapma. Hadi gel. Bırakın beni gideyim. Bırakın beni gideyim. Yavaş. Bırakın. Yavaş. Kanıyor. Lütfen
Ünal sakin ol tamam. Hafız kardeşim. Sakin ol lütfen. Kadının kaçmasına yardım edenler Çolak'ın adamlarıydı yani. Evet eminim sayın savcım. Çolak mı yaptırdı? Sanmam ama sahip çıktığı belli. Bölgede Çolak üzerinden yeni bir hükümranlık oluşturmaya çalıştıkları kesin. Sancar'la girdiğimiz çatışmadan sonra musallat oldu bu kadın Hafız'a. Ama artık Sancar yok. Bölgede ufak tefek bir sürü örgüt türedi Sancar'ın dönümüyle beraber. Çolak da fırsattan istifade hepsini tek bir çatı altında toplamaya çalışıyor. Sadece örgütleri değil, sivilleri de kendi etrafında toplamaya uğraşıyor. Bir sürü istihbarat geliyor. Maalesef Çolak'ı kahraman gibi görmeye başladılar. Oyun yeniden kuruluyor yani. Aynen sayın savcım. Cenaze ne zaman? Yarın Samsun'da. Ali Aydar'ı cenazeyle birlikte Samsun'a gönderdik. İfadesini daha sonra alırız o zaman. Zaten tekrar acısını deşmeyelim. Sağ olun sayın savcım. Allah rahmet eylesin. Dayanılacak bir acı değil. Dayanacak. Çocuğu için dayanacak. Yakışmış. Güzel. Bundan sonra artık öyle dağda bayırda gezmek yok. Bana çok daha yakın olacaksın. Türk askerini topraklarımızdan def edelim de ne istersen yaparım. Amma cevval çıktın sen ya. O da olacak. Sen şu hacı amcaya karısını nasıl vurdurdun bir daha anlatsana.
Anlatacak bir şey yok. Beni vuruyorum diye çekti vurdu işte. Günde 3 öğün dinleyebilirim bu hikayeyi. Bizim sarı çıyan nasıl çıldırmıştır kim bilir. Onun da sevgilisi öldü ya. Kaderleri aynıymış. Ne diyelim? Mukadderat. Bugün işimiz çok. Sen aşağı geçebilirsin. Devlet kurmak kolay değil. Yoğunsun tabii. Hoş geldin sevgilim. Biz seninle bir anlaşma yapmamış mıydık? Ha? Sırt pırt işime burnumu sokmayacaktın. İşine karışmak için gelmedim. Denetlemek için geldim. Nihayetinde bütün bu oluşumun sorumluluğu benim üzerimde. Hadi ya. Ya profesör, acaba sen bu büyük beycilik oyununu oynamaya biraz erken mi kaptırdın? Ha? Ama senin adamlar daha senin aslında nasıl büyük bey olduğunu bilmiyorlar değil mi? Tehdit etmek için biraz geç kalmadın mı? Ne tehdidi be? Ben de öyle düşünmüştüm. Geçmişte olan olayları karıştırmanın bir anlamı yok. Öyle değil mi? Yerin kulağı vardır. Yabancı büyükelçi seninle görüşmek istiyor. Daha yeni görüştük. Sürekli buluşup lak lak mı yapacağız? Bu işlerin %90'ı lak lakla hallediliyor. Öğrenemedin mi daha? İyi. Ben size yetişirim. Şimdi biraz işlerim var. Güzel. Silahlar geldi mi? 2 güne gelecek. Güzel. Köylüler sana alışmaya başladı. Fakat fazla hızlı gitme. Bölgede rahatsızlık yaratırsan çatlak sesler çoğalır. Sonra kendini dipsiz bir kuyuda bulursun. Tamam patron. Biliyorum. Merak etme. Göreceğiz. Eyvallah abiciğim. Eridi. Efendim? Şeker diyorum eridi. Erimek nasıl olur? Hafız abi de göreceksin. Nasıl olur aklım almıyor ya. Ya bunlar nasıl insan Feyzullah? Bunların sureti insan. İçleri şeytandan beter. Nasıl tanımadı peki yani kendi karısı sonuçta. Ne demek nasıl tanımadı Su? Kadın bantlamış ağzını giydirmiş çarşafı. Tamam yani ne kızıyorsun ki? Ben de en az senin üzüldüğün kadar üzüldüm. Ama ne diyeceğimi bilmediğim için işte böyle boş boş konuşuyorum. Kusura bakma tamam. Aklıma 1000 tane şey geliyor. Ya Hafız abinin yerinde ben olsaydım? Ya seni vurmak zorunda kalsaydım? Kafayı yerdim herhalde. Allah korusun. Allah korusun tabii. Ama baksana burada başımızdan bela eksik olmuyor. Seni nasıl koruyacağım ben? Yine ayrılık konuşması yapmayacağız değil mi? Yani kaçtık çünkü biz artık. Hayır onu demiyorum. Ama bilmiyorum ya. Gözümün önünde Hafız abiye karısını vurdurttular Su. Bu kansızlar her şeyi yapar. Tamam, haklısın. Yani Hafız abinin yaşadığı çok zor bir şey. Allah hiç kimsenin başına vermesin.
Ama Feyzullah, bak Fatma abla Hafız abi sevdiği için her şeyi göze almış. Ben de seni sevdiğim için her şeyi göze aldım. Sana bir şey olursa ben ne yaparım Boncuğum? Ben Hafız abi gibi, Yavuz komutanım gibi güçlü değilim ki. Tamam, tamam. Güzel yürü. Herkes hangi köye gideceğini biliyor. Eli silah tutan kim varsa tek tek silahlandırın. Yolunuza çıkan, karşı koyan olursa canını yakmayın. İcabına sonra bakarız. Silahların kimden geldiğini, yani Çolak'tan geldiğini bilsinler. Bilsinler ki kime karşı kullanacaklarını daha iyi bellesinler. Haydi! Abla, çok özledim seni ya. Ne zaman döneceksin Fransa'ya? Bu aralar mümkün değil. Çok yoğun çalışıyorum. Niye seni gönderdiler ki? Senden başka gazeteci mi yok? Ben kendim istedim gelmeyi. Hiç kardeşini düşünmedin tabii. Düşünmez miyim hiç? Bari bir hafta sonuna kaç gel. Kaç zamandır görüşemiyoruz. Tamam geleceğim. Söz mü? Söz. Okul nasıl gidiyor? Bitecek mi bu sene? Uğraşıyorum. Zaten bitirmezsem anne beni mahveder. Hiçbir şey olmaz. Sen sıkma canını. Daha yaşın genç. Annem de öyle diyor zaten. Ya sen bakma ona. Ben konuşurum onunla. Sık boğaz etmez seni. Ay kimin ablası ya? Benim şimdi kapatmam gerekiyor. Sonra konuşuruz, tamam mı? Kendine dikkat et. Asıl sen kendine dikkat et. Çok öpüyorum seni. Ben seni çok öpüyorum. Lobideyim ben. Tamam, geliyorum ben de. İrem. Nasılsın? Berbat. Ama şimdi daha iyiyim. Geçecek hepsi. Geçmeyecek Eylem. Daha da artacak. Her gün başka acılara uyanacağız. Öyle deme ya, öyle olmayacak. Ne durumdasın? Az kaldı. Eşiyle iletişime geçtim. Güzel. Sıradan biri değil, özel kuvvet askeri. Dikkatli ol. Merak etmeyin. O yüzden acele etmiyorum. Şimdilik beni avukatları biliyorlar. Gerçek ortaya çıkana kadar Yavuz Karasu'yu çoktan temizlemiş olurum. Bahar abla. Minik kuşum. Gel bakalım. Hoppa. Ne yapıyorsun? Hiç. Sana bir şey sormak istiyorum Bahar abla. Sor bakalım.
Şimdi siz Yavuz abiyle evlendiniz ya, çocuğunuz olunca beni sevmeyecek misiniz? Allah Allah, nereden çıkıyor bunlar? Kamptaki çocuklar söyledi. Sen kamptaki çocuklara bizim evlendiğimizi mi söyledin? Söylemese miydim? Ah. Atla bakalım. Otur bekle beni orada, tamam mı? Alo. Bahar Hanım merhabalar. Merhaba Rıza Bey. Bugün müsait olacak mısınız acaba? Ya kusura bakmayın, ben tamamen unutmuşum. Bazı kötü olaylar peş peşe geldi de. Öyle mi? İyi misiniz peki? İyi olmaya çalışıyorum. Eğer benim elimden gelecek bir şey olursa lütfen söyleyin, çekinmeyin. Babanızın buralara gelmemde çok hakkı var. Siz bize onun emanetisiniz. Teşekkür ederim. Olursa söylerim. Yarın bir cenaze için şehir dışında olacağım. Dönünce halletsek olur mu? Tabii, tabii. Ben birkaç gün daha buradayım zaten. Hiç sıkıntı yok. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Yavuz abi. Ne yapıyorsun bakayım cimcime? İyi ama Bahar abla iyi değil, çok üzgün. İyileştirsene Bahar ablayı. Ama doktor olan o. Sen de onun kocasısın ama. Bak bak neler biliyor. Tamam hadi sen şimdi arkadaşlarınla oyna. Ben de Bahar ablanla konuşayım, tamam mı? Gel bir öpeyim. Kimdi arayan? Avukat. Bazı evrak işlerini halletmem gerekiyormuş. Miras için falan herhalde. Öyle mi? Seni de sordu hatta. Eşim olarak bilgi istersin diye. Bizim evliliğimizin kurmaca olduğunu bilmiyorlar herhalde. Yanında olmamı istersen gelirim. Aslında çok isterim. Ben anlamam o işlerden çok. Tamam, dönünce hallederiz. Ne zaman çıkıyoruz yola? Yarın sabah erkenden. Öğlen cenaze. Ne oldu? Sevdiğimiz insanlar bir hayatımızdan çıkıyor ve biz hiçbir şey yapamıyoruz. Acıya alışmak böyle bir şey. Acıya alışmak mı? Ne kadar ağır bir cümle. Başa gelen çekilir deyip elimiz kolumuz bağlı oturalım mı? Kastettiğim tabii ki o değil. Ayrıca elimiz kolumuz bağlı oturmuyoruz. Gereken cevabı her gün, her saniye veriyoruz. Biliyorum. Biliyorum ama acı, ölüm bu kadar yakınken yeter artık diye haykırmak istiyorum. Yeter artık. Bu kadar kötülük yeter. Önce babam, sonra Fatma abla. Hala babamın katilini bulamadılar. Bulunur elbet, merak etme. Nasıl vicdan rahat ediyor ben gerçekten anlamıyorum. Ben kaçıyorum, haberleşiriz. Efendim komutanım. Nasılsın? Fatma'nın yatağını hazırlıyorum. Nasıl olayım? Çok zor biliyorum. Var mı şey ihtiyacın? Bize bunu yapanı bulmaya ihtiyacım var. Bulacağız. Bir şeye ihtiyacın olursa haber et. Ederim komutanım. Ederim, sağ olun.